Éternel, merci pour l'amour immense qui est la parole que tu as manifestée envers nous, l'humanité, en envoyant Jésus-Christ afin qu'on devienne ses imitateurs en marchant dans la sanctification. Hébreux 12:14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 5:3 montre que l'amour envers toi consiste à garder tes commandements aux paroles. Le feu éternel sur réel. Lelo. Pour dia de hoje, La kanisi était lelo ezalipe mokolo ya sika. eu penso que hoje é novo dia, Ndenge nzamba sali biso ngolu. de maneira que Deus nos concedeu a Tokoti graça. lisusu na mwa ya sika. Entramos em mais um novo mês. J'espère bien que na nyonso Eu espero que no início de todo mês, nzamba kitisaka mapamboli na ye. Deus faça descer as suas Na bênçãos, ndenge tozobanda musala oyo lelo. de maneira que vamos dar início a este trabalho J'espère hoje. bien que okodécouvrir makambo ebele. Eu espero que has de descobrir muita Oyo coisa, tokosenga no na pokwa lelo. ao qual pediremos a ti na tarde de Attention hoje na yo. a sua atenção. Landa mala. Shalom bandeko. Shalom. Vanda na na kompanisi. Napesi nzambe merci. Agradecemos a Deus, Nzambe asungi nga na yo lelo tokutana susu. Deus que nos ajudou para nos encontrarmos cá, tu e eu. A saluer présence a molimo monsanto. Estou a saudar a presença do Santo Espírito Pe ba ange ya nzambe oyo baosala e mosala. os anjos de Deus que estão em serviço. Kombo ya Yesu Kristo etombama lisusu na pokwa ya lelo. Que o nome de Jesus Cristo seja mais uma vez exaltado na tarde de hoje. Lobi na se présentaki. Ontem me apresentei, Nalobaki kombo na ngeza ser Irene. eu dizia ontem que o meu nome é Irmã Irene, Irene Ndungu. Irene Nduku, E na ngolu ya nzambe. e pela graça de Deus, Ser Irene Butumbi bwa nzambe ezakaka ngai. a irmã Irene Mutumbi Wanzambe sou eu. Naza moko ya ba oyo nzambe asalaki ngolu Sou uma dasquelas que Deus concedeu a graça ya kokufa 2 fois, de morrer por 2 vezes kozonga na mokili, e retomar a vida ao mundo koyebisa libota nzambe e dizer ao povo de Deus makambo oyo ezoleka na nsima ya liwa. o que se passa por trás da morte. Lobi Ontem, tobandaki na parti na biso ya liboso, começamos na nossa primeira parte, to liwa na ngai ya liboso ou a minha primeira morte, oyo ezali liwa ya moto na masumu. que era a morte de um pecador. Liwa ya moto na masumu A morte de um pecador ezali message oyo Yesu Kristo apesaki nga é a mensagem que Jesus Cristo deu-me. le 17 janvier 17 de janeiro 2005. de 2005. Lobi na bandaki koloba Eu ontem comecei a dizer, message ya liboso a primeira mensagem ezali message oyo é uma das mensagens, Yesu Kristo atindaki yango Jesus Cristo o enviou na mokili oyo a este mundo mpo na bato nyonso para que todas as pessoas oyo basalaka malamu te. aos quais não praticam o bem. Elingi koloba nini? Quero dizer o quê? Bato oyo bayaka na ndako ya nzambe Quero dizer, as pessoas pelo qual vêm à casa de Deus bazolakisa bato ke babangaka nzambe, demonstram às pessoas que eles temem a Deus. nzoka nde baza nanu bato na masumu. Afinal de contas, ainda são homens pecadores. Bato pe oyo baza nanu libanda E as pessoas que ainda que se encontram por fora baboyi Yesu Kristo. negaram Jesus Cristo. Message ya liboso A primeira mensagem ezali message ya 2005. é uma mensagem de 2005. Avant tokoma na 2005 Antes de chegarmos em 2005, nabandaki koya na église eu frequentava a igreja. lokola yo ozoya lelo, De maneira que tu estás a frequentar, nabandaki kosalela nzambe eu servia a Deus na service ya protocole. no serviço de protocolo. Nazalaki moko ya ba oyo Era uma daquelas, ntango azoya na église quando tivesse a vir à igreja, azosalela nzambe, servia a Deus. basali ya nzambe Os servos de Deus, bazomona ke nazobanga nzambe eles viam que eu temia a Deus. mpe nazosalela nzambe. E eu servia a Deus. Nzokande Afinal de contas, nazalaki soki nabimi ndako ya nzambe eu era assim que eu saísse fora da igreja, nake kotambola na ngai na basumu, eu andava no pecado. nalongoli bilamba milai, Eu tirava a roupa longa nake lata ya mikuse, e eu me colocava em curtas. nalongoli bilamba ebombi nzoto, Eu tirava a roupa que esconde o corpo nake kolata biloko ekanga nzoto, e eu usava coisas apertadíssimas. nazokende babar,
E eu frequentava os bares, tozokota na baboite, entrava nos boates, tozokende na bahotel, íamos nos hotéis. nazobima na ngai na bapetit chéri. Eu saía com os pequenos namorados. Nazalaki na vi moko ya kindumba. Quer dizer, eu tinha uma vida de prostituta. Mais soki ekomi mokolo ya koya ndako ya Nzambe, Mas assim que chegasse o dia de vir à igreja, nakoya na ngai ndako ya eu Nzambe, vinha à igreja nakosalela mpe e Nzambe. eu servia a Deus. Emikolo nyonso oyo mabondeli ezalaki, Em todos os dias que havia oração, natikalaki kozanga te. nunca faltava a igreja. Basali ya Nzambe batalinga, Os servos de Deus olhavam para mim, na motema basepeli. no coração se alegravam. Me nzokande, Afinal de contas, nazalaki bongo te. eu não era aquela. Bayaki kotianga zemi, E fui engravidada. tango batianga zemi, Depois de ser engravidada, na soni oyo nayebanaki na ndako ya Nzambe, com a vergonha que eu era conhecida na igreja, na soni oyo nazalaki mosali oyo babandaki kobetela maboko, com a vergonha que eu era uma serva pelo qual as pessoas aplaudiam, nalingaki nalongola zemi. eu queria tirar a gravidez. Tango nazwaki ide ya kolongola zemi, Assim que eu tive a ideia de tirar a gravidez, nakepa docteur ya liboso, eu fui ver o primeiro doutor, esika moninga nanga memaki nga, aonde a minha amiga levou-me. kokota tokoti pa docteur wana, Assim que entramos a este doutor, docteur wana ayebisi biso boye. o doutor nos dizia o seguinte, Alobi na nga tango kaka okoti, e me disse, assim que você entrou, nayoki mungongo moko egangeli nga. e eu escutei uma voz que gritava contra mim, Eyebisi nga boye, dizendo o seguinte, tango kaka okoti, assim que entraste, mungongo wana egangi makasi. e essa voz me arraliava mesmo, Elobi na nga, me dizia, kosimba mwana mwasi oyo te. não toca nesta moça. Yango wana mwana mwasi, Por isso, moça, nakolongola ozemi te, não tenho como te tirar a gravidez. kende na yo. Vá. Lokola biso pe ba jeune fille, Como nós as moças lolendo ezali, temos o orgulho, nayebisi docteur wana, e eu dizia a esse doutor, tikala na yo. fica, Ba docteur baza ebele, os doutores são bastante. nayebisi moninga na nga, Eu disse à minha amiga, toke place mosusu. vamos a outro sítio. Moninga na nga wana meminga su place ya A mibale. minha amiga me levou no segundo lugar. Tokomi kuna, Lá chegamos, kokota tozokota, a nossa entrada, docteur alobi na biso kaka ndenge moko, o doutor repetiu dizendo as primeiras palavras. na oyo toutaki epa na ye. Aquilo que acabamos de escutar no primeiro. Alobi tango kaka ozokota, Assim que você entrava, bagangeli nga, eu fui ralhada. balobi na simba yo E te, me disseram, me proibiram de não te tocar. ye mpe toyebisi ye. E nós lhe dissemos, Vanda na yo, pode ficar. badocteur baza ebele. Os doutores são muitos. Tokepa docteur ya misato. Fomos ao terceiro doutor. Kokoma tokomi epa na ye, Assim que chegamos àquele doutor, ye mpe alobi eloko moko. ele disse também uma outra coisa. Alobi kokota bozokota, De maneira que vocês entraram, bagangeli nga, eu fui ralhada. bayebisi nga na simba mwana mwasi oyo Me te. disseram que não tocasse nesta moça. Ekomaki deja kotungisa nga. E isso já me perturbava. Badocteur yango nyonso bazoloba ndenge moko, Esses doutores todos diziam a mesma linguagem. me monoko makasi Mas teimosia, tolobi na ye, nós lhe dizíamos, tikala na yo. podes ficar. Badocteur baza Os ebele, doutores são muitos. tokepa 5e docteur. Fomos até quinto doutor. 5e docteur, No quinto doutor, ye tango tokomi, assim que chegamos a ele, azwi mbongo. recebeu o dinheiro Alobi na biso, e nos disse o seguinte, ngongo ekomi mosika, a hora já avançou, esengeli boya lobi na tongo. vocês podem voltar amanhã de manhã. Tokomi lobi na tongo, Chegando no dia seguinte de manhã, toyekokuta liboso ya mesa na ye, encontramos por cima da sua mesa, azwi mbongo topesaki ye atie wana. pegou o dinheiro pelo qual entregamos, colocou por cima Ayebisi biso boye, e nos disse o seguinte, butu mobimba nalali te, toda noite não dormi. balakisi nga ke nalongoli mwana mwasi oyo ozemi, E me mostravam que eu tirei gravidez a esta moça akufi. e ela morreu. Bayebisi nga boye, E me disseram o seguinte, nalongola ye ezemi te, que eu não posso lhe tirar a gravidez nasimba ye te. e não posso lhe tocar. Azongiseli biso mbongo, Nos devolveu o dinheiro tokei.
e saímos. me na kati na nga Mas dentro de mim, posa na nga ezalaki kaka nalongola zemi. a minha ansiedade era de tirar a gravidez. Me lokola ekomaki 5e docteur Mas já era no 5º doutor, nakomaki déranger. eu estava perturbada. Tozongaki na ndako Voltamos em casa na kati na nga nabombaki ke mokolo moko na kolongola zemi. e no meu interior eu me falava, um dia vou tirar esta gravidez. Mokolo mosusu nazotambola na nzela Um dia eu andava pelo caminho, nayoki moto moko abengi nga azalaki na nsima na nga. escutei alguém chamar-me, mas estava por mim atrás. ayebisi nga alobi mwana mwasi telema. Me disse, moça, para. Ntango natali ye Assim que eu olhei para ele, nalobi ba oyo nyonso baza ndenge moko. eu disse, todos esses são iguais. Oyo mosusu atiaki nga zemi, O outro que me engravidou, oyo mpe soki alingi nga esse também se me conquistar, akoluka kaka yeba nzoto na nga. vai procurar só conhecer o meu corpo. Na continue kokende Eu continuei a andar abengi nga e lisusu chamou-me de novo. na boyi. E eu neguei. namona mbala moko alimwe na nsima E depois desapareceu por mim atrás. abimi liboso na nga. E surgiu-me à minha frente. Ntango abimi liboso na nga Assim que surgiu-me à minha frente, nga nakamwe e eu admirava. nayebisi ozalaki na nsima na nga E eu lhe falei, tu estavas atrás de mim. obimi mbala moko liboso. De repente saíste à minha frente. nalingi nakende Eu queria avançar abengi nga Irene. e chamou-me pelo nome Irene. nakamwe mpo abengi nga na kombo na nga. E eu admirei porque chamou-me pelo meu nome. nalingi nasala mutu makasi ayebisi nga oza na zemi. Eu queria temer um pouco, mas ele disse, tu estás grávida. elekeli nga lisusu Isso me ultrapassou. alobi na nga zemi oza nango okobota mwana mobali. E ele me disse, a gravidez pelo qual tu tens, Mwana darás wana à luz um filho. mwana wana akozala na 2 kg 400. E esse bebê nascerá de 2,4 kg. me nsima ya kobota mwana oyo Mas depois de nascer este bebê, nzambe akokutana na yo Deus há de se encontrar contigo. na nzela ozobota mwana oyo. No caminho de nascença deste menino, nzambe azosalela yo bolamu. Deus vai te fazer o bem. okopesa nzambe nini? O que que darás a esse Deus? na kati na nga nazalaki na besoin mwana wana te. No meu interior não precisava deste filho. nayebisi ye E eu lhe disse, yo moto ozosolola na nzambe. tu é que estás a conversar com Deus. yebisa nzambe Diga a Deus azwa na ye mwana ngo. que ele possa receber este filho. na makanisi na nga No meu raciocínio, ezalaki boye era assim. nzambe azwa mwana ngo Que Deus possa receber este filho alimwisa ye na libumu azala lisusu te. e que faça desaparecer na minha ventre, que não existisse mais. moto wana ayebisaki nga makambo ebele. E aquela pessoa me diz muitas as coisas ayebisaki nga mibeko oyo batindelaki nga. e me deu as leis pelo qual foi enviado para mim. tokomi na arrêt de bis Chegamos na paragem de autocarro po tozwa transport. para pegarmos o transporte. nayoki makelele Eu escutei um grande barulho na droite na nga. à minha direita. ntango natali na droite na nga E quando reparei à minha direita, nazongisi elongi eu retomei a minha face. ezalaki kaka juste mwa bangonga moke. Era justamente umas pequenas horas. esalaki ata 1 minute te. Não chegava 1 minuto. na mbala moko De repente, namoni ye aza te. e eu vi que não estava mais. natuni bato oyo bazalaki wana. E perguntei às pessoas pelo qual estavam ao redor. nayebisi bango boye Eu lhes disse o seguinte: moto tozalaki na ye bomoni nzela akei. a pessoa que estava junto comigo, lhe viram por onde foi? na mbala moko bayebisi nga boye. De repente me disseram o seguinte: balobi na nga disseram, ozalaki na moto te. tu não estavas com alguém? depo otamboli ti okomawa Desde que você começou a andar até chegares aqui, ozalaki yo moko. estavas a andar só. nayebisi bango boye E eu repetindo, dizendo o seguinte: te não, nga natamboli na moto. eu estava a andar com alguém. balobi na nga boye E me disseram o seguinte: ti otamboli okomi awa tomoni yo. assim que estavas a caminhar chegando aqui, nós te vimos. ozalaki na moto te. Não estavas com alguém. wana ezalaki ange nzambe atindelaki nga Era o anjo enviado por mpo Deus na kokebisa nga para me fazer tomar um cuidado na kolongola zemi te. de não tirar a gravidez. bongo nabombaki zemi na nga Assim eu conservei a minha gravidez. 9 mois
9 meses. nsima ya 9 mois Depois de 9 meses, esengelaki na nga kobota. eu deveria dar à luz. Ntango nakendaki kobota Assim que eu fui nascer nabotaki mwana mobali, e ganhei um menino. nabotaka pe na 2 kg 400 E nasci justamente 2 quilos e 400 gramas. lolenge alobaki na nga. De maneira que havia me dito. Me nabotaka na intervalle ya 23h na 23h30. Eu nasci no intervalo de 23 horas, 23h30. E na ngonga wana nsima kobota esengelaki nalala. E depois do parto eu deveria descansar. E na se ya pongi E por baixo do sono, nde nayokaki nalali likolo ya mai. e eu senti a dormir por cima das águas. Ezalaki mai te ntango nazofongola misu, Não era água, e quando eu abri as vistas, ezalaki makila ebimi ebele. era o sangue a sair muito. Nasalaki hémorragie nsima ya kobota. Eu fiz uma hemorragia depois do parto. Me ya pasi mpe mawa ezalaki Mas a dor e a tristeza era o quê? elekanaki wana nga nalali deja. E isto me passava eu a dormir. Makila ezobima nayebaki te. O sangue saía, mas eu não dava conta. Ntango nafongoli miso Assim que eu abri as vistas, namoni makila, eu vi o sangue. nabengi moningo azalaki pembeni. Eu puxei a outra que estava ao meu lado. Ye azalaki na pasi ya kobota, Ela estava com dor de parto. ye abotaki nano te. Ainda não tinha dado a luz. Tozalaki ya kolala na kati ya salle d'accouchement. Estávamos deitadas a dormir na sala de parto. Ntango apusani Assim que ela aproximou-se, atali nga olhou para mim. alobi irene ozobimisa makila ebele. Ele disse: Irene, estás a sair muito sangue. Mpo ayebaki nga deja tosalaki mwa mikolo na ye wana. Porque já me conhecia, já havíamos feito muitos dias com ela. Nayebisi ebenga basi oyo babotisaki biso, Eu disse: babotisaki ngai. chama as parteiras que me ajudaram a nascer. Ntango akebenga bango Assim que foi a busca delas, baye, elas chegaram. koya baye, A sua chegada, batali nga olharam para mim bayebisi nga irene osali hémorragie, e me disseram: Irene, tu fizeste uma hemorragia. obimisi makila ebele. Tu verteste muito sangue. Balongoli nga na mbeto nazalaki, Me tiraram na cama por onde eu estava batie nga na mbeto e mosusu. colocaram-me numa outra cama. Ntango batie nga na mbeto mosusu, Depois que me colocaram numa outra cama, babandi koluka bakata hémorragie wana, começaram a procurar como cortar esta hemorragia makila ebima lisusu te. para que o sangue não possa sair mais. Na mbala moko De repente, nayoki makelele eu escutei um grande barulho. lokola eloko apema Parecia um balão bapasoli. que arrebentava. Ezalaki eloko apema kopasola te, Não era um balão a ser arrebentado. eloko ya kokamwa A coisa admirável ezalaki nga nazobima na nzoto na nga. era eu a sair do meu corpo. Ntango nabimi na nzoto na nga, Assim que eu saí do meu corpo, na mimoni nakomi mibale. eu me vi em duas. Oyo alalaki ezali ngai, A que estava deitada era eu, oyo ezalaki ya kolamuka ezalaki a que ngai. estava acordada era eu. Nakamwe E eu admirava. oyo alali ezanga, O que está deitada sou eu. oyo alamuki ezanga. O que está de pé sou eu. Nakomi mibale. Eu tornei em duas. Akushe eza liboso, A primeira parteira ayebisi moninga na ye, disse a sua outra: akati motema. ela já perdeu a vida. Nga nayebisi ye, E eu lhe disse: nakati motema te, eu não perdi a vida. po esika nazalaki nazoyoka bango. Porque onde estava eu escutava-lhes. Nayebisi ye ngai ye yo. Eu lhe dizia: cá estou eu. Moninga na ye aye kozongisa, A outra respondeu: ya solo, é verdade. akati motema. Perdeu mesmo a vida. Nga nayebisi ye, E eu lhe dizia: nakati motema te, eu não perdi a vida. ngai ye yo. Cá estou eu. Naza na bino Eu awa, estou convosco juntas. nazomona bino, E eu estou a vos ver. nazoyoka pe bino. E estou a vos escutar. Ma sœur apusani, E a irmã aproximou-se. lokola ezalaki hôpital ya basœur, Como era um hospital das irmãs, das madres, ma sœur alobi eza ya solo, a madre dizia: é verdade. akati motema. Ela acabou por morrer. Nalobi ma sœur, E eu dizia: madre, na yo pe, até você também ozoyoka nga te, não me escutas. ozomona nga E te. não estás a me ver. Ma sœur, Madre, nakufi te, eu não estou morta. ngai oyo nazali awa. Cá estou eu. Ntango nabimaki na nzoto na nga, Assim que eu saí do meu corpo, je crois tozomona baimage eu acho que estamos a ver as imagens. oyo wana ezolakisa moto lolenge nini akufaka. Aí demonstra como é que a pessoa morre.
moto soki akufi a pessoa se morrer, to soki okufi lelo oyo ou se morrer hoje, nzoto oyo toza nango o corpo que nós temos ekotikala na mokili. vai ficar no mundo. Ame na yo A sua alma, oyo eza na kati na yo que se encontra no teu interior, ekobima. vai sair. Oyo ebimaki na nzoto na nga O que saía no meu corpo ezali ame na nga. é a minha alma. Etango okufi E assim que morreres, obimi na nzoto tu sais ao seu corpo, okotala nzoto oyo yo otiki na mokili. tu vais enxergar o corpo pelo qual deixaste no mundo. Okokamwa okomi mibale. Vais te admirar, estás em duas. Etango obimi na nzoto Assim que saíres do corpo, mabele na biso oyo ya mokili esta nossa terra do mundo okokonyata yango lisusu te. já não tem como pisares. Okotelema na hauteur moko. Tu estarás num altar. Tango okotelema na hauteur wana Assim que estiver de pé nesse altar, okolukonyata mabele oyo tozonyata sikoyo vais procurar pisar a terra pelo qual estamos a pisar hoje. okokoka lisusu te. Não haverá como. Na milobeli E eu falava dentro de mim. nazoloba na bango Eu estou a falar com elas, bazoyoka te. eles não me escutam. Bango bazoloba Elas estão a falar nga nazoyoka. e eu estou a escutar. Esengeli nasimba bango Eu devo os tocar mpo basentir ke nazali awa para sentir que cá estou eu. nalongwe place nazalaki. Eu saí do lugar onde me encontrava. Tango nabandi kotambola Assim que eu comecei a caminhar, naye kocomprendre ke ndenge nazotambola eza ndenge tobandaki kotambola na mokili te. entendi que de maneira que eu andava, não é na maneira que andávamos no mundo. Nakamwe E eu admirei kotambola ya ndenge mosusu. o andar daquele gênero. Natali akushe eza liboso Eu olhei na primeira parteira. nalobi ye Eu lhe disse, ela, mpo nasimbe na maboko. eu devo lhe tocar nas mãos. Soki nasimbi ye na loboko oyo Assim que eu lhe segurar nessa mão, azosentir ke nazali awa ela vai sentir que cá estou eu. nalongwe place nazalaki. Saí do lugar onde me encontrava. Nakanga loboko na ye Eu queria pegar a sua mão, nazoko kosimba eloko te. não conseguia pegar em nada. nameki lisusu kosimba ye Tentei pegar-lhe de novo, nazokoka te. eu não conseguia. nabandi kolela Eu comecei a chorar. napusani liboso elongi na ye Eu aproximei diante da sua face. natie boye ngai oyo Eu disse, cá estou eu. nakufi te. Não estou morta. ngai eyo Cá estou eu. mutu bouti kobotisa kala te. A pessoa que ajudaram no parto daqui a nga pouco. nazoloba Eu estou a falar. bino bozoyoka nga te. Vós não me escutem. bino bozoloba Vós estão a falar. nga nazoyoka bino. Mas eu estou a vos escutar. nakufi te. Eu não morri. nazali awa Cá estou eu. wana nzoto nango naza nango na mokili O meu corpo que eu tinha no mundo, que eu tenho no ezalaki ya mundo, kolala wana. estava aí deitada. nalobi nakende pa oyo ya mibale Eu disse, vou na segunda parteira. wana nazolela Assim eu chorava. ye nasimba ye na lipeka Eu vou lhe segurar no ombro. ye akosentir ke nazali awa. Ela vai sentir que cá estou eu. nakei pa oyo wana Eu fui na segunda. natia loboko na lipeka Quiser tocar assim no ombro. loboko ezokokosimba ye te. A mão não conseguia o tocar. natali ye na elongi Eu lhe olhei na cara. nalobi ngai Eu yeyo disse, cá estou nakufi eu. te. Eu não morri. bino nde bauti obotisa nga kala Vocês te. é que me ajudaram no parto daqui a pouco. bozoloba nga nazoyoka. Vós estão a falar e eu escuto. mpo na nini nga nazoloba bino bozoyoka Mas te. por que quando eu falo vocês não me escutam? nakufi te. Eu não morri. nazali Cá awa estou eu. wana bango bazosimba kaka nzoto na nga Eles só estavam aí a palpar no meu bazoloba corpo. kati motema Eles diziam, perdeu a vida. bazokontinue koreanime nga Continua a me reanimar. wana nga nazotia bango boye te ngai yeyo Eu lhes nakufi falava, te. não, eu não morri. Cá estou. nazali awa nazali awa Cá estou e cá estou. nalobi bango mibale Eu disse as duas. nasimbi bango te. Não lhes toquei. nakende pa ma soeur Eu vou na irmã madre. ma soeur A madre, ye akosentir nga ela vai me sentir. aza monene Ela é grande. nakokanga ye kaka na nzoto Eu vou lhe pegar no corpo. ye akosentir ke nazali Ela awa vai sentir a minha presença. nakepa ma soeur Cheguei na madre. nakanga ma soeur Eu queria abraçar a madre. nazokoka te. Não havia como. nazosimba eloko te. Eu não pegava nada. nazolela Eu chorava. ma soeur Irmã, ngai yeyo cá estou eu. ma soeur Madre, nakufi te. não morri. bino nde mutu bautai kobotisa nga Vocês é que me ajudaram no parto. nazali awa na bino. Cá estou convosco. ngongo moko ya makasi Uma grande voz. ebengi nga irene Chamou-me Irene. na mokili No mundo, bato bakufaka as pessoas morrem. okufi
tu estás morta. Tango mungongo wane lobi, Assim que essa voz falou, na bandi kolela lisusu makasi. eu comecei a chorar fortemente. Mungongo wana yaki pona ko confirmer nga ke na kufi. Aquela voz veio me confirmar, veio confirmar a minha morte. Na banzo zonga sima. Comecei a recuar. Na zonga sima. Eu recuava. Na kei tie sika balalisa ki mwana na berceau. Eu fui até onde estava a dormir a criança no berço. Na lukina zwa bebê nanga. Procurei tocar no meu bebê Na simba ye. para lhe segurar. Moye ezalaki te. Não havia como. Na bandi kolela. E comecei a chorar. Bebê ona uti obotisa esika. Esse bebê é recém-nascido. Nanya kobokola ye. Quem vai o criar? Soko kufi otiki mwana na yo. Se você morrer e deixar o seu bebê, Batu banyokolaka mwana na yo. as pessoas começam a fazer sofrer o seu bebê. Bebê nanga na uti obota sika. O meu bebê acabei de dar luz há Eza na pouco mutu tempo. moko akolinga ye lokola mwana oyo aboti. Há pessoa que vai lhe amar como se fosse seu filho. Eza na mutu moko akobokola ye lokola mwana oyo moko aboti. Terá pessoa que vai lhe criar como seu próprio filho. Po moto abombela yo mwana. Para a pessoa proteger o seu filho, Ezali facile te. não é fácil. Portail ya maternité fungwami. A porta da maternidade abriu-se. Mopepe moko euti libanda. Grande ventania veio de fora. Na mokili oyo toza mopepe bongo ezala te. No mundo onde estamos não havia vento semelhante. Etombolinga lokola papier. Me levantou como se fosse papel Ebwaki nga libanda. e me tirou por fora. Tango ebwaki nga libanda. Depois de me tirar por fora, Na kiti na libanda. eu desci lá fora. Nakweyaki te. Eu não Na caí. kiti ya kotelema. Eu desci assim de pé. Na mbala moko. De repente, Lipata moko ya mwindu. uma grande nuvem escura Eye elingi ngai. veio e me cobriu. Tango ezingi nga. Assim que me cobriu, Mopepe yango ebandi kotindika nga. aquela ventania começou a me empurrar. Etango nakomaki na libanda wana. Assim que eu cheguei lá fora, Ezalaki su mokili oyo te. já não era este mundo. Ebandi kotindika nga. Começou a me empurrar, Ezotindika nga. começou a me empurrar. Ezalaki lokola maboko nde ezotindika nga na nsima. Parecia umas mãos que me empurravam por trás Natamboli de nzela mim. molai. Eu andei uma longa caminhada. Ndako te. Não havia casa, Nzete te. não havia árvore, Moto te. não havia pessoa. Nga moko. Era só eu Mopepe pessoalmente. wana etambusi nga distance makasi. Essa ventania me fez andar uma longa distância Après ebaloli nga. e depois virou. Tango ebaloli nga. Assim que me virou Naye kolamuka. e eu acordei, Ezalaki mokili na biso na zongi. eu voltei ao nosso mundo. Badokter balobi alamuki Os alamuki. doutores começaram a dizer, ela retomou a vida, retomou a vida. Na kati lisu motema mbala E mibale. morri de novo. Mopepe wana ememi nga. Aquela ventania levou-me, Eke na nga. me levou, Ndenge ekendaki na nga liboso. de maneira que me levou na primeira vez, Etambusi nga ndenge etambusaki nga liboso. me fez andar de maneira que me fez andar na primeira vez Ebaloli nga. e me fez virar. Tango ebaloli nga. Assim que me virou, Nalamuki. eu acordei Nazalaki na mokili na biso. e me encontrava no nosso mundo. Ma sœur, Irmã, lokola hôpital nabotelaki ezalaki ya basœur, como no hospital onde eu dei a luz era das madres, abengaki badokter oyo baza pembeni chamou os doutores que se encontravam próximos baya kosunga ye mpo na eta na nga. para virem me ajudar por causa do meu estado. Baye basali nyonso. Vieram e fizeram tudo por tudo. Tango basali nyonso bayebisi ma sœur. Assim que fizeram tudo por tudo, disseram naquela madre. Wana tango nalamuki bazwi ma sœur bake na ye mosika. Assim, quando eu acordei, levaram a madre pouco distante de mim. Balobi mwana oyo Disseram a esta moça, ndenge ntango ezotana boye de maneira que está a amanhecer assim, akozala lisusu te, não vai mais viver. azokufa na ye. Ela está a morrer. Tosali nyonso tokokaki kosala, Fizemos tudo o que deveríamos me fazer, mwana oyo mas essa moça akobika na ye te. não terá vida. Place nazalaki Aonde eu estava, nazoyoka bango oyo bazoloba. eu escutava o que eles falavam. Bango bazalaki mwa mosika. Eles se encontravam pouco distante de mim. Nayokaki lokola balongolinga biloko na matoi, Eu me disseram, parece que me tiraram algo nos ouvidos. biloko na kati ya matoi. Coisas dentro do ouvido. Mbala moko nayoki nyonso balobi. De repente eu escutava tudo o que eles falavam. Tango bapusani pembeni nanga, Assim que se aproximaram diante de mim, natali bango. eu olhei para eles Wana pe natali ba coucheuse. e eu olhava também nas parteiras. Nayebisi bango E eu lhes disse o seguinte: nazokufa.
Eu estou a morrer. meloko ezosala nga pasi Mas o que me dói bastante, bebe oyo nautaki obota bebê que eu acabei de nascer, nayebi elongi na ye te eu não sei, não conheço a sua cara. bozwa ye Tomem, botiela ngai ye liboso coloquem diante da minha cara natalaka elongi na ye para poder ver a sua cara, ntina kokufa até que eu acabar com a vida. moko aboyi A outra negou, alobi te disse não, tokoki osala yango te não devemos fazer isso. mosusu alobi boye A outra parteira disse o seguinte: moto azokufa a pessoa está a morrer, eloko asuka azosenga a última coisa que ela está pedindo, tokokisa yango vamos concretizar. bongo bake bazwi bebe na nga Assim foram pegar o meu batie bebê ye liboso na nga e colocaram diante da minha cara. nazotala ye E eu olhava para ele nazolela e eu chorava. ezalaki pasi makasi Era muita dor. natali masoyo na badokteur Eu olhei na madre e os doutores, nayebisi bango boye eu lhes disse o seguinte: nga nazokufa eu estou a morrer. balobi te Eles disseram: não, tokosala nyonso bika faremos tudo para você se salvar. nayebisi bango nayoki bino ndenge bozoloba E eu disse: eu vos escutei vocês a conversarem, ke nga nazokufa que eu estou à beira da morte. ntango nabandi koexplike bango Quando eu comecei a lhes explicar makambo nyonso oyo nayoki balobaki tudo, quando eu escutei eles a falarem, namoni bademo mibale eu vi dois demônios. bazalaki na forme ya bato Eles tinham a forma de um ser humano, bambinga milai mas eram gigantes, bazalaki mwindu eram escuros, bato ya mwindu ya bongo na mokili bazalaka te homens semelhantes nunca vi no mundo. bazalaki milai Eram muito gigantes. bato ya milai ya bongo bazala te na mokili Homens semelhantes no mundo nunca existiram. mpo batelema malamu Para se levantarem po melhor, tolongola na batolo eza likolo baplafond nyonso tínhamos que tirar o teto falso e as chapas por cima. balataki teni moko akaki Eles estavam vestidos de uma roupa de caque. kaki wana ezwa sali te Estava um pouco sujo. kaki moko eza na forme ya sali te A roupa era parece forma de sujidade. bazalaki na forme ya mibali Tinham a forma de homem. moko na loboko na ye asimbaki fimbu Cada um na sua mão estava com chicote. bayebisi nga boye Me disseram o seguinte: wana nanu nakufi te ainda não estava morta. namonaki bango Eu os vi. balobi na nga irene Me disseram: Irene, tozokende na yo estamos a te levar. moko na gauche A outra à esquerda, mosusu na droite a outra à direita. babimisi nga na nzoto E me fizeram sair do corpo. ntango babimisi nga na nzoto Assim que me fizeram sair do corpo, na mokili na biso bato no nosso mundo dos seres humanos, nakufi morri. etango na kati motema Assim que eu acabei com a vida nayembala moko komimona nabimi na nzoto ya biso e comecei a me sentir saindo ndenge do nosso corpo, babimisaki nga wana de maneira que me fizeram sair na nzoto moko epola num corpo já podre. epu eza sali te makasi E é um corpo muito sujo. nzoto wana eza sali te makasi Aquele corpo estava muito sujo. nzoto wana E aquele corpo ezosala pasi makasi doía muito. nzoto wana eza mabe makasi Aquele corpo era muito feio mesmo. ntango nazoloba sali te Quando eu estou a me referir à sujidade, nazoloba kopola eu estou a dizer de apodrecer. eza lokola kopola na biso ya mokili te Não é como o apodrecer do mundo. kopola oyo eza kuna O apodrecer que lá se encontra eleki bakopola ya mokili ultrapassa o apodrecer do mundo. sali te oyo eza kuna A sujidade que lá se encontra eleki basali te ya mokili ultrapassa a sujidade do mundo. nzoto moko ezosala pasi Um corpo que doía muito. nabimaki kaka ya kotelema te Eu não saí daquele corpo só de pé. nabimaki ya kogumbama Eu saí assim curvada. na mokongo na nga Nas minhas costas ezalaki na kunki havia giba. ya molai Giba muito grande. mpe kilo makasi E era muito pesado. ezosala pasi E aquilo doía muito. nabandi kolela E comecei a chorar. ntango nazolela Assim que eu chorava, pasi elekaki a dor era muita. ntango babimisaki nga na nzoto Quando me fizeram sair do corpo, na mokili na biso bato nakufi no nosso mundo eu morri. na mbala moko namoni bakotisi papa De repente fizeram entrar o meu pai. ntango bakotisi papa na biso Assim que fizeram entrar o meu pai, nasepeli eu me alegrei. nalobi papa Eu disse: Papá, papa
Papa, ya kolongola nga na maboko ya bato oyo venha me tirar nas mãos desses homens. nalakisi ye nzoto nakomaki nango. E eu mostrava o corpo que eu tinha no meu pai. Papa tala ndenge nazali. Papa, veja de maneira que eu me Papa tornei. tala nazomona pasi. Papa, veja, estou a sofrer. Papa tala nazonyokwama. Papa, veja, estou a Papa sofrer. tambola nga na maboko na bango. Papa, resgata-me nas suas mãos. Papa pasi eleki. A dor é muita, papá. Tango papa na biso akotaki Assim que nosso papai entrou, ayeti esika balalisaki nzoto nanga. chegou onde estava o meu corpo. Bala moko De repente, papa talinga papá olhou para mim, atie maboko na misu colocou os dedos nas vistas akei mopanzi. e foi de lado. Papa atelemi kaka pembeni awa. Papai estava de pé aqui Nga nazotia nzoto boye. e eu fazia assim o corpo. Papa ngai eyo. Papá, cá estou eu. Papa bikisanga. Papa, salva-me. Papa tala ndenge nakomi. Papa, Éternel, merci pour l'amour immense qui est la parole que tu as manifestée envers nous, l'humanité, en envoyant Jésus-Christ afin qu'on devienne ses imitateurs en marchant dans la sanctification. Hébreux 12:14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 5:3 montre que l'amour envers